Hoy vamos a comenzar, ¿no?, el culto. Y para comenzar vamos a buscar un himno, el número 20. Himno número 20, Cuán grande es Él. Señor mi Dios, al contemplar los cielos, el firmamento y las estrellas mil, al oír tu voz en los potentes truenos y ver brillar el sol en su cenit, mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Al recorrer los montes y los valles y ver las bellas flores al pasar, al escuchar el canto de las aves y el murmurar del claro manantial, mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando recuerdo del amor divino que desde el cielo al Salvador envió, que aquel Jesús que por salvarme vino y en una cruz sufrió y por mí murió. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Cuando el Señor me llame a su presencia, al dulce hogar, al cielo de esplendor, le adoraré la grandeza de su poder y su infinito amor. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Mi corazón entona la canción, cuán grande es Él, cuán grande es Él. Sí, una vez más le damos la bienvenida, ¿no?, a todos los hermanos, y realmente, ¿no?, una bendición, ¿no?, poder asistir siempre, ¿no?, darle un momento, ¿no?, a Dios. Y realmente Él es muy grande, ¿no? Y uno que tiene, ¿no?, la promesa de Dios, ¿no?, en nuestro corazón, realmente tiene la esperanza, ¿no?, cada día. Y un Dios tan grande siempre va a estar caminando junto con nosotros, ¿no? Y vamos a seguir. Y vamos a buscar el himno 214. Himno 214. Pon tus ojos en Cristo. Cansada y turbada, si luz en tu senda andarás, al Salvador mira y vive, del mundo la luz es su faz. Pon tus ojos en Cristo, tan lleno de gracia y amor, y lo terrenal sin valor será a la luz del glorioso Señor. De muerte y vida eterna te llama el Salvador fiel. En ti no domina el pecado, hay siempre victoria en él. Pon tus ojos en Cristo, tan lleno de gracia y amor, y lo terrenal sin valor será a la luz del glorioso Señor. Jamás faltará su promesa. Él dijo: contigo estoy. Al mundo perdido ve pronto y anuncia la salvación hoy. Pon tus ojos en Cristo, tan lleno de gracia y amor, y lo terrenal sin valor será a la luz del glorioso Señor. Sí, es realmente, ¿no?, una bendición, ¿no?, estar a la luz del Señor, ¿no? Y cada uno, ¿no?, podamos experimentar, ¿no?, realmente cómo podemos saber, ¿no?, que Dios está con nosotros, que Dios nos ayuda, ¿no?, cada día, solo guardando su promesa, ¿no? Yo en el poco tiempo, ¿no?, que estuve, ¿no?, sirviendo, ¿no?, en el servicio, ¿no?, de poder compartir, de poder predicar la palabra, ¿no? Y uno cuando ya no tiene nada, ¿no?, de esperanzas, ni tiene dinero, ni tiene nada, ahí puede experimentar, ¿no?, la obra de Dios, ¿no? Cómo se manifiesta Dios en nuestra vida, cómo Dios prepara todo, ¿no? Y Dios, como dicen, ¿no?, los siervos, siempre tiene la salida, ¿no?, preparada, ¿no? Y vamos a buscar otro himno, el número 275. ...275, lo debes compartir. Con una sola chispa se enciende un fuego y los de alrededor caliéntanse muy luego. Así es el amor de Dios, y esto al experimentar, y este amor hay que esparcir, lo debes compartir. Las mantas al brotar en bella primavera, las aves al cantar, las flores al abrirse, nos hablan del amor de Dios, y esto al experimentar, a todos lo has de repetir, lo debes compartir. Deseo para ti, mi amigo, este gozo. Confía en Dios así y hallará reposo. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. De las montañas gritaré el gran mensaje de amor que a todos hay que repetir, lo debes compartir. Sí, ¿no? Este es uno de mis himnos favoritos, ¿no? Porque realmente no debemos compartir, ¿no? Con todo el aliento de nuestra vida, ¿no? Nosotros no sabemos cuánto tiempo más vamos a vivir, ¿no? Pero en cada momento que Dios nos permita, cada día, ¿no? Que tengamos salud, ¿no? Yo por agradecimiento, ¿no? Me recuerdo, ¿no? Dios me dio la oportunidad de conocer este evangelio, recibir esta salvación, ¿no? Entonces, con ese mismo agradecimiento, ¿no? ¿Cuántas almas también esperan, ¿no? Recibir esta bendición, ¿no? De Dios. Y vamos a buscar otro himno, el 512. Número 512. Te exaltaré, mi Dios, mi Rey, y bendeciré tu nombre eternamente y para siempre. Cada día te bendeciré y alabaré tu nombre eternamente y para siempre. Grande es Jehová y digno de suprema alabanza. Ese es inescrutable, cada día te bendeciré. Muy bien, hasta aquí vamos a dar paso al presentador. Sí, buenos días, hermanos. Sí, por la gracia de Dios, un día más estamos aquí para poder escuchar la palabra del Señor. Sí, bueno, para empezar vamos a invitar para que pueda orar por el culto de esta mañana, hermano Gregorio. Buenos días, hermanos. Vamos a orar. Pueden inclinar sus rostros. Dios Padre, Señor, le agradecemos por este día, Señor. También usted, por su misericordia, Señor, nos trae a la iglesia, Señor, para poder compartir con los hermanos, también para escuchar su palabra, Señor. Este tiempo también usted está trabajando, Señor, en nuestro corazón, así como el pastor compartía, Señor, como Bezaleel y Aholiab. Ellos, Señor, recibían su corazón, Señor, y ellos podían así construir, Señor, el tabernáculo, Señor. Moisés los llamó, Señor, a ellos. Así también, Señor, este tiempo usted nos llama, Señor, para su obra, Señor, para que nosotros también podamos tener ese corazón, Señor, de su siervo, de usted, Señor, y así poder avanzar, Señor, este tiempo, Señor. Dios Padre, le pedimos, Señor, también usted trabaje siempre en el corazón de los hermanos, Señor. Usted nos da su gracia todos los días. También bendices siempre a sus siervos, también a los hermanos, Señor. Dios Padre, por eso estamos agradecidos, Señor. Hoy también escucharemos su palabra, Señor. También podemos y compartiremos, Señor, también con nuestros hermanos, Señor. Usted pueda trabajar siempre a través de su palabra, Señor. Dios Padre, hoy también, Señor, nos da un buen día y así queremos agradecerle, Señor. Usted está trabajando siempre con todas las actividades, Señor, de la iglesia. También, Señor, usted envió a Caranavi, Señor, a los hermanos también para que puedan recrearse también, escuchar la palabra y tener ese corazón abierto hacia la iglesia, Señor. Dios Padre, por favor, también. Y pedimos, Señor, por los hermanos que, algunos que se apartaron, Señor, de la iglesia, usted pueda traerlos, Señor. Aquí está, Señor, la iglesia es el misterio, Señor, que usted nos dejó, Señor. Ahí está la bendición, ahí está la sabiduría, también la inteligencia, Señor. Así nos enseña a través de su palabra, Señor. Dios Padre, ellos también puedan ser parte, Señor, de su bendición que sale de la iglesia, Señor. Así, Señor, queremos entregarle, Señor, este servicio dominical en sus manos, Señor. Usted dirija a sus siervos, Señor, también de ese corazón, Señor. Usted trabaje siempre dándoles la sabiduría, Señor, la dirección, así. Dios Padre, le pedimos esta mañana, Señor, todo esto, Señor, así oramos en el nombre del Señor Jesucristo, su Hijo. Amén. Sí, continuando con el programa, hermanos, nosotros no, antes de llegar, antes de venir a la iglesia, es muy importante preparar nuestro corazón, ¿verdad? Para poder escuchar la palabra del Señor. Todos los domingos, muchos hermanos, si nos acostumbramos a llegar tarde, ¿no? ¿A qué hora empieza el culto? A las 10. Entonces tenemos que estar 9:45. ¿Está bien? Pero otros hermanos, 10 en punto recién salen de su casa. Entonces, ¿a qué hora llegan? 11, 10:30 está llegando, ya está. El culto empieza, apenas empieza la alabanza. Es muy importante también para nosotros tomar eso en nuestro corazón, ¿no? Porque de verdad, testimonio también. ¿Edifica o no? Edifica. De verdad, porque es un testimonio que un hermano nos testifica, nosotros podemos tomar en cuenta para nuestra vida de creencia. Eso es muy importante. Entonces, nosotros también podemos hablar a los hermanos, ¿no? A los hermanos que llegan tarde. Hermano, tiene que llegar más temprano. Los guías de zona, ¿no? Tienen que anunciar. El culto empieza a las 10 de la mañana. Sí, o cómo llegan a sus zonas. ¿Tarde? En la zona también hay un horario. Un día el pastor decía, ¿no? Si en la zona no funciona, menos va a funcionar en la iglesia. La célula es una iglesia pequeña. Entonces, ¿qué hora empieza? 7:30, ¿verdad? Todos los hermanos 7:30 tienen que estar para la célula. De ahí tiene que aprender. Y después en la iglesia automáticamente va a aprender. Entonces, esa parte nosotros tenemos que tomar en cuenta. Para esta mañana, entonces, vamos a invitar para testimonio al hermano Rubén Ancalle para que nos comparta su vida de creencia. Gracias, hermano Peter. Buenos días, hermanos. Buenos días, pastor. Buenos días. Bueno, el día está tan hermoso, ¿no? Dios nos permite un día soleado. Los hermanos que han viajado a Caranavi deben estar disfrutando, ¿no? Con el sol. Especialmente creo que van a jugar las finales, ¿no? Muy alegres. Yo también preparándome la anterior semana, estábamos con los hermanos jugando, queriendo hacer un equipo fuerte, pero bueno, lastimosamente un hermano también se lesionó, pero está mejorando, ¿no? De la misma forma, ¿no? En la vida de nosotros siempre se presenta una situación, algo que aflige, ¿no? Pero Dios sí o sí lo tenemos en nuestro corazón a Jesucristo y nos muestra el camino, ¿no? Yo he tenido mucha situación las anteriores semanas, pero aún así lo más maravilloso es que Dios me permite estar en la iglesia, tiene mucha misericordia con mi corazón, con mi familia, con mi persona, porque a veces surge pensamiento. Mi trabajo es un trabajo personal, es un trabajo particular. En este tiempo de fiestas, de graduaciones, es donde hay mucho, un poco más de trabajo en el área que estoy ocupando, ¿no? Y se me presentaban muchas situaciones, a veces para venir a la iglesia se me presentaba trabajos, entonces no podía llegar, pero de alguna forma teniendo la misericordia de Dios, ocupando un cargo que no lo merezco, ¿no? Soy guía de una zona y al mismo tiempo ocupo un cargo de directorio, ya sea vocal, aún así Dios me muestra cómo es realmente su corazón, ¿no? Y poco a poco, siempre compartiendo con los hermanos, recibo esa palabra, ¿no? Esa esperanza, ¿no? Que uno a veces puede hacer muchos planes, puede planificar, hasta a veces puede querer llegar temprano, pero si Dios siempre está en nosotros, su amor está, llegamos, ¿no? Aún así llegamos, pero tenemos que llegar con un corazón dispuesto, con un corazón vacío. Eso yo podía entender el día jueves que hemos tenido esa reunión con las esposas, de los guías, todo eso, yo me vi sorprendido, ¿no? Mi esposa casi es un poco reacia, no quiere venir mucho, no sé, pero me sorprendió, la vi, me sorprendió. Entonces, Dios, yo llegando tarde a sí mismo, pero me movió al corazón y me sentí muy alegre porque ella es una persona bien especial. Dios me ha dado esa esposa, ¿no? Que es también virtuosa, porque yo les cuento que en mi vida yo soy una persona muy suelta. A veces, más antes en el mundo, trabajaba, hacía algo, no era una persona que ahorraba, pero ha venido una persona que sí en mi familia ha administrado, ¿no? Mi esposa, ¿no? Y los que tienen una mamá, una esposa, una hija, es algo maravilloso, ¿no? Algún pariente, familia, una mujer que realmente Dios le da ese corazón para que sea nuestro apoyo, ¿no? Y en la iglesia veo muchas jóvenes, ¿no? También que están ocupando un área, en diferentes aspectos se desenvuelven y Dios les permite de esa forma. Yo estoy viendo esto, mi corazón se siente bien alegre, ya no vacío, ¿no? Así como compartía, ¿no, pastor, cuando daba, mostraba esa imagen de cómo iba a ser el tabernáculo, cómo uno tenía que ser guiado. Me podía yo ver realmente cómo yo estaba caminando, sin rumbo, a veces teniendo, ¿no?, la guía de la iglesia, pero queriendo ir por otro Por otro lado, queriendo cortar el camino. Al querer llegar más fácil, ¿no? Querer ir siguiendo la guía es un camino con curvas del angosto. Yo veía de esa forma, ¿no? Prefiero ir por acá, decía. Más fácil voy a llegar. Pero sin embargo, eso era la perdición. Me daba de cuenta, ¿no? Y veía una parte que siempre está en mi corazón. ¿Podemos leer Mateo, por favor, 7:7? Y dice, ¿no? Pedid y se os dará, buscad y hallaréis, llamad y se os abrirá. Realmente no me conmovía esa palabra, siempre en mi corazón está. Pedí al Señor y el Señor mucho se me abría, no, pero no como yo quería, no como yo esperaba. A veces uno espera una situación, yo esperaba una situación, arreglar mi situación, pidiendo a Dios. Pero no venía ese resultado, no venía, no se solucionaba. Y a veces, dentro de mi pensamiento, ¿qué estoy haciendo mal? Decía. Y oraba, Señor, por favor, muéstreme, ¿por qué yo estoy así? Y meditando, meditando, pasa el tiempo y llega la respuesta. Pero no a lo que yo quiero, sino una solución bien perfecta, ¿no? Una solución bien maravillosa. Eso podía ver. Dios tiene un momento especial para cada uno de nosotros. En mi vida igual. Mi familia poco a poco todos están recibiendo la palabra y Dios está trabajando en sus corazones. Estos momentos estoy muy alegre porque en mi familia muchos jóvenes ya están saliendo graduados, ya han dado un paso, Dios les ha permitido. Y también hay jóvenes en la iglesia que están estudiando también, que tienen exámenes, y oremos por ellos, hermanos. Oremos por ellos, ¿no? Y leer, por favor, esta palabra más, por favor, el Génesis 3:20. Dice, he aquí yo estoy a la puerta y llamo. Si alguno oye mi voz y abre la puerta, entraré a él y él cenará, y cenaré con él y él conmigo. Dios, Jesucristo, está en nuestros corazones, nos da todo. Él es dueño de todo. Así como Pedro decía, ¿no?, al que estaba paralítico. Yo no tengo dinero, yo no tengo oro, pero todo lo que tengo te lo doy, ¿no? Levántate, le dice, ¿no? Y se levantó. Muy maravilloso, ¿no? Realmente yo veía esa palabra que mi corazón ha permitido que con su gran amor me acerque a la iglesia. Anhelamos un terreno, anhelamos un lugar grande, pero Dios en su precioso momento nos los va a presentar. En su corazón y en mi corazón está un momento que vamos a disfrutar un lugar propio, grande, donde podamos ver a nuestros hijos, a nuestros amigos, amigas, jóvenes, que disfruten, ¿no? Y desde este momento, por eso estoy muy contento, muy alegre, porque muchos de los jóvenes están dando un paso bien importante. Mi hijo ya va a salir, ya va a terminar un colegio. Estoy contento, Dios lo cuida y pido oraciones por mi familia y por la iglesia y por los hermanos. Gracias, hasta aquí quería. Sí, gracias, hermano. Sí, muy importante, nosotros tenemos que tomar en cuenta para tener testimonio. Es una gracia de Dios, ¿sí o no? Para llegar también aquí, nosotros recibimos la gracia de Dios. Somos muy benditos por estar aquí. Por eso muchas personas hoy en día también están perdidos en el mundo. Y nosotros debemos tomar en cuenta, Dios tuvo misericordia con nosotros. Nos da su gracia para llegar aquí, para escuchar la palabra de Dios, para estar aquí. Yo, ¿cómo lo tomo aquí adelante? Para mí es una gracia, de verdad. Yo al principio decía, No sé hablar, ¿qué voy a hablar ahí adelante? Pero oraba a Dios. Entonces, preguntando a los hermanos, también podía estar aquí adelante. Dios me da su misericordia. Eso es gran oportunidad para cada uno de nosotros. Testificar aquí adelante es una gracia. Muchos hermanos hoy en día no han salido. Hace mucho tiempo ya. No conocemos su salvación de algunos. Tiene que salir a testificar, ¿sí o no? Tenemos que ser uno con el Señor. Amén. Sí, en esta mañana también vamos a invitar a la hermana Daniela Mamani para que nos testifique acerca de su salvación. Pase adelante, hermano. Buenos días, hermanos, ¿cómo están? Y bueno, es una gracia, como decía el hermano, estar aquí, ¿no? Y pararse él frente a los hermanos. Y normalmente me decía a los pastores que 90% es salir aquí y 10% es hablar, así que ya cumplí todo. Bueno, muchas gracias por la oportunidad, estoy agradecida con Dios. Estoy ya casi 2 meses, un poquito más, viviendo aquí en La Paz. Recuerdo siempre mi salvación, el año 2016. Yo recibí la salvación en Santa Cruz. Yo soy de Oruro originalmente, antes también les había dicho, pero por situaciones de estudio mi papá me envió a Santa Cruz y no sabía, realmente yo me quería ir a Sucre a estudiar, pero mi papá decía, estás sola, ¿qué vas a hacer allá? Pero entonces vete con tu hermana que vive en Santa Cruz. Y llegué allá, yo nunca quería saber de la iglesia porque yo crecí en el ambiente de la iglesia, mis papás han sido siempre cristianos, entonces yo siempre veía a la iglesia hipócrita, los hermanos en la iglesia cuando van son una cosa y cuando están en la casa son otra cosa, entonces yo no quiero vivir esa vida, quiero ser una persona normal según yo, ¿no? Pero no sabía que Dios preparaba otro camino para mí estando en Santa Cruz. Un tiempo yo, no sé si era oración, no sé la verdad, pero un día yo volviendo de la universidad a mi casa, oré así en mi corazón, Dios, permítame una iglesia verdadera que sea conforme a tu voluntad, porque ya me sentía incómodo en mi corazón por las situaciones que pasaba, más que nada en mi corazón algo mental, no era la situación física, ¿no? Y de pocos días, yo no quería volver a mi casa y mi compañera me dice, vamos a la reunión, hay una fundación que hay personas extranjeras. Yo dije, wow, qué bonito, yo quiero ir porque quiero practicar inglés, quiero practicar francés, era mi meta eso. Entonces, llegué y era una reunión y empezaron, al terminar empezaron a orar. Yo dije, bueno, a veces algunas instituciones siempre oran, según, porque yo no sabía que era iglesia para nada, pero algo me hizo quedar en la fundación, algo, no sé qué era, algo me atrapó en mi corazón, que Daniela me decía, yo no sabía que era iglesia hasta ese momento, la verdad tampoco nadie me lo dijo, entonces algo en mi corazón decía, este es Daniela tu lugar, esto es lo que estabas buscando. Y un día la hermana Jazmín, no sé si le conocen, Jazmín Molina, ella me dice, Daniela, ¿por qué no vienes al culto? Me dice, y porque era sábado reunión de voluntarios o jóvenes, no me acuerdo. Y yo le digo, ¿es culto? ¿Hay iglesia? Digo, ¿ah, esto es iglesia también? Sí, ¿tú no sabes? No, no sé, nadie me invitó, es primera vez que me invitas. Entonces, te invito. Yo, claro, entonces, con ese corazón yo vine un domingo a la iglesia. Me acuerdo muy bien que el pastor Rubén predicó y me acuerdo que era muy gracioso, solamente sus chistes me llamaban la atención, pero más no entendía nada de la palabra. Y yo decía, pero algo me atrae de la iglesia, algo es aquí el lugar donde yo estoy buscando. Entonces, la verdad, con el conocimiento que yo tenía en base de mis papás, yo decía, es pecado, hay pecado, como que no. El diácono me decía, ¿tú tienes pecado? Sí, con toda la convicción, yo tengo pecado, usted no tiene pecado, ¿cómo que no tiene? Entonces yo me peleaba con el diácono, porque yo decía, hay pecado. Pero un día yo participé en un campamento, en un retiro nacional en Cochabamba, con el pastor Daniel. Entonces ahí él dijo, ahí me hizo entender, y era la base para que yo entienda la salvación. Él dijo, una persona que no se conoce, entonces difícilmente que recibe la salvación. Entonces yo siempre pensé, yo soy mitad buena, mitad mala, digamos, ¿no? Por mi pecado. Pero él hizo, el pastor me hizo entender, Daniela es 100% mala, 100% no puede cumplir la ley, debería ir al infierno. Eso llegó en mi corazón ese tiempo. Y dije, entonces todo tiene relación, entonces por eso yo tengo que aceptar la palabra de Dios, por eso tengo que aceptar a Jesucristo, porque ¿qué espera de mí Dios? Nada. Entonces, con ese corazón, la verdad ese día me sentía muy feliz porque todo tenía coherencia. Ah, tus pecados son perdonados, ya no tienes pecado, aquí el Cordero que Dios que quita el pecado del mundo, todo tenía coherencia. Entonces yo dije, esto es lo que yo necesitaba entender. Y bueno, desde ese momento Dios ha dirigido mi vida, he predicado el Evangelio a mi familia. Mi papá falleció también escuchando el Evangelio. Entonces, hasta ahora Dios guió mi vida y recordando mi salvación, me siento muy contenta, ¿no? Y a través de los cargos que me da en la iglesia puedo predicar el Evangelio también. Eso quería testificar. Muchas gracias. Sí, gracias, hermana. Entonces vamos a continuar el programa. Esta mañana vamos a ver un video promocional de la Universidad de Gimcheon. Entonces, por favor. ¿Solo sigues a la multitud? Bueno, si te apegas al status quo, nada cambia. ¿Esto es posible? Si construyes tus propias habilidades, el cielo es tu límite. ¿Piensas que puedes perseguir tus sueños? No, yo voy a construir mi sueño aquí. Porque nosotros tenemos una universidad que transforma el potencial en posibilidades. Universidad Gimcheon, un nuevo universo de posibilidades. Universidad Gimcheon. La ley de la atracción que mejora tu potencial comienza con un objetivo claro. Nosotros tenemos un objetivo muy claro. Es ser la universidad donde los estudiantes son los más felices. Nosotros creamos un futuro feliz para nuestros estudiantes al guiarlos desde su formación educativa a un empleo satisfactorio a través de una tradición duradera y experiencias acumuladas. La Universidad Gimcheon es el centro de la educación coreana, conectando la región del mundo. Está comprometida con la innovación en educación, gestión y colaboración entre industria y academia. Proporcionaremos apoyo práctico e inquebrantable para convertir a los estudiantes en líderes a nivel mundial. La Universidad Gimcheon es una universidad de 4 años especializada en enfermería y ciencias de la salud, con más de 45,000 alumnos a nivel nacional. Reconocidos por nuestras excepcionales tasas de empleo, somos una universidad integral que posee el mayor número de programas relacionados con la salud. Su conveniente ubicación, con un excelente servicio de transporte y un hermoso campus, semejante a un parque, enriquece la vida universitaria de nuestros estudiantes. Y eso no es todo. La era de la IA. Cultivamos la creatividad y los talentos multidisciplinarios, los cuales nos convierten en una universidad esencial para la comunidad local. Valoramos a cada uno de los estudiantes y los impulsamos a convertir grandes sueños en grandes posibilidades. ¿Cuál es la clave para desbloquear el potencial? El apoyo inigualable al crecimiento. En la Universidad Gimcheon, el aprendizaje genuino nunca termina. A través de la innovación en educación, hemos presentado un sistema superior, autodirigido y centrado en la educación multidisciplinaria. Nuestro sistema académico flexible es personalizado para cada estudiante, equipándolos con habilidades y cualidades que son buscadas por las industrias de la región. La Facultad de Cuidado Humano. Cultivamos profesionales con integridad, habilidades prácticas y un fuerte sentido de propósito. La Facultad de Atención Sanitaria. Pioneros descubriendo nuevos horizontes con tecnología de vanguardia y conocimientos especializados. La Facultad de Enfermería, una institución certificada, prepara enfermeros con liderazgo mundial. La Facultad de Convergencia de Innovación Local fomenta el talento de clase mundial a construir el futuro. Son nuestra comunidad. A través de nuestras 4 facultades, 20 departamentos y una división, los estudiantes nutren sus aspiraciones, donde su admisión los dirige al empleo asegurado, sin problemas, proyectando un futuro feliz. Ofrecemos becas a todos los que se atreven a soñar y los dormitorios del campus, disponibles para acoger a todos los alumnos de primer año, ofrecen un costo de vivienda muy accesible. Mientras estén estudiando aquí, puede que encuentren desafíos y dificultades, pero si los enfrentan con una mente abierta y con compasión a otros, creo que incluso el estudio puede convertirse en una experiencia que disfrutarán. Habrán altibajos, pero espero que el precioso corazón que tienen ustedes surja y los transforme en estudiantes que construirán la próxima generación de una hermosa manera. ¿Qué futuro estamos construyendo con las posibilidades de la Universidad de Gimcheon? Una institución global que intercambia y coopera con las instituciones extranjeras y se proyecta al mundo como el centro de la educación coreana. Como una universidad especializada dedicada al éxito estudiantil, fomentando talentos en la convergencia de la atención médica a través de la innovación digital. Juntos abriremos un universo de nuevas oportunidades en un mundo más amplio, uniendo la región y el mundo como el centro de la educación coreana. Universidad Gimcheon. Sí, gracias. Entonces, en esta mañana vamos a continuar. Vamos a invitar al coro Nueva Alegría, que nos estarán interpretando 2 alabanzas. El número 232, Gloria del Cielo, y el número 58, Noche de Paz. Maravilloso el día, nunca lo olvidaré. Cuando andaba en oscuridad y conocí al Señor. Oh, qué compasivo amigo es, sabe mi necesidad. Con alegría el mal desaparece, alabo a mi Señor. Gloria del cielo mi alma llenó, mi alma. Sobre la cruz el Señor me salvó, me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Desde que el Espíritu del Señor llegó, mi vida cambió. En el Calvario el Señor Jesús mis pecados perdonó. Todo mi pasado quedó atrás, nueva vida tengo ya. Alabo su nombre porque me llenó de su sorprendente gracia. Gloria del cielo mi alma llenó. Sobre la cruz el Señor me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Aunque pase el tiempo no cambia mi esperanza en él. Mi meta fijada siempre está en el reino celestial. Bendito día cuando conocí a mi amado Señor. Sobre la cruz el Señor me salvó. Me salvó. Mis pecados lavó, la oscuridad quitó. Gloria del cielo llenó mi alma. Noche de paz, noche de amor, todo duerme en derredor, entre los astros se esparcen su luz. Bella anunciando al niñito Jesús. Brilla la estrella de paz. Brilla la estrella de paz. Noche de paz, noche de amor. Oh, qué humilde, fiel pastor, coros celestes que anuncian salud, gracias y glorias en gran plenitud. Por nuestro buen Redentor, por nuestro buen Redentor. Noche de paz, noche de amor. Ved qué bello resplandor, luz en el rostro del niño Jesús. En el pesebre del mundo la luz, astro de eterno fulgor, astro de eterno fulgor. Salud. Sí, gracias. Entonces ahora viene la parte más importante, ¿no? Entonces todos los hermanos vamos a, para poder escuchar la palabra del Señor, vamos a poner nuestro celular en modo de vibrador. Entonces también para no perjudicar, ¿no? Para no intervenir. Entonces en esta mañana también nosotros tenemos la gracia de Dios para poder escuchar la palabra del Señor. Entonces todos nosotros juntos, ¿no? Juntos también podamos... algunos hermanos ya están durmiendo, ¿no? No está empezando y ya están durmiendo. Tiene que hacer despertar al de su lado, ¿no? De su lado. No está empezando todavía la prédica y ya está durmiendo. Entonces, con todo nuestro corazón, nosotros tenemos que escuchar la palabra de Dios para llevar una palabra, ¿no?, en nuestro corazón, también para transmitir a los que están alrededor, ¿no? Entonces, en esta mañana vamos a invitar a su siervo, Pastor Andrés, que nos estará compartiendo la palabra del Señor. Entonces, adelante, pastor. Sí, buenos días, hermanas, hermanos. Sí, muy buenos días. Esta mañana vamos a ver, vamos a buscar, hermanos, primera de Juan. Casi último libro está, ¿no? Antes de Apocalipsis. Primera de Juan, capítulo 4, desde 1 voy a leer, hermanos. Primera de Juan, capítulo 4. Thanu thas munanchispaj. Kay hinamanta yachanchej Diospi kasqanchejta, paytaj ñuqanchejpi, imaraykuchus payqa Espíritu Santota quwarqanchej. Ñuqaykutaj rikurqayku willawaykutaq Diospaj Dios tatata churinta kachamusqanta kay pachapi kay chhika runaspaj salvajninku kananpaj, pichus willananpaj Jesuspaj Diosnin churin kasqanta, chay runapi Dios tiyakusan, paytaj Diospi. Ajinamanta ñuqanchej yachanchej creenchejtaj Dios munakuwasqanchejta, Diosqa munakuymin. Munakuspallapuni kawsajqa Diospi kashan, Diostaj paypi. Kay jinamanta munakuyqa ñuqanchejpi wiñay maychus kanankama, juicio p'unchaypi mana manchachikuspa sayananchejpaj, imaraykuchus ñuqanchejpis kay pachapi pay jina kanchej. Munakuyninpiqa mana manchachikuy kanchu, munakuypi wiñasqa kayqa manchachikuyta chinkachin, imaraykuchus manchachikuy kajtin yachachun castigo jamunanta. Manchachikojqa mana munakuypi wiñasqanrayku. Ñuqanchejqa Diosta munakunchej, imaraykuchus payqa ñawpajta munakuwarqanchej. Sichus pipis ninman Diosta munakuni nispa, hermanontaj chejninman chayqa, payqa llullanmi. Sichus pipis rikusqan hermanonta mana munakun chayqa, manallataj Diostapis munakunchu, pitachus mana rikusqanta. Jesucristoqa kay kamachisqanta quwarqanchej, pichus Diosta munakojqa hermanontapis munakullakutaj. Kaykama ñawirinchis. Iglesiaman chayaspa wakin wawqimasis uyarinku chanta wasiman kutiripunku. Wakinkunari uchikan tiempota paykuna qhipakunku palabra interesnin tiyan palabrapi paykuna Diospaq sunqunta riqsiy munanku. Askha hamunku iglesiaman kanpis parlayku paykunaqa uyariytawan kutiripunku wasinkuman pero wakinkunari qhipakunku chanta imata ruwanku watunku. Pastor kayta niwankimanchu kay creencia kawsayni imayna kasan nispa paykuna watunku. Ñuqa palabrata uyarisani kanpis kay creencia kawsayniyqa ujinataq. Wakinkuna ajinata watuykachawanku. Israelitaspis ñuqapis ñuqa uyarini paykunapis yachachinku wawasninkuta ujinatataq ñuqanchismantaqa. Uyarispa judiosta imaynata paykuna wawasninkuta yachachinku imaynatapaq educanku paykuna ujinataq. Paykuna huch'uymantapacha nacekunku paykuna yachachinku Bibliata Diospaq palabranta. Tatasninku wawasta munakunku kanpis ñuqanchisqa tukuy imata qunchis wawasninchista munakusqanchisrayku waqanku imatapis mañanku ñuqanchis qunchis paykunaman. Urman chay usqhayta ñuqanchis sayarichinchis. Ñuqanchis hina ruwanchis. Tukuy ñuqanchis hina ruwanchis qunchis. Judiosqa ujinataq paykuna wawasninkuta t'ukurichinku. Colegiomanta kutirimuqtinku paykuna allintachu estudianki? Imata qan yachaqanki? Imata ruwanki? Allinchu kasarqa? Hinata paykuna wawasninkuta watunkichis wawasniykichista? Nichu hinata qankuna watunkichis? Tiyan interesnin imata yachaqanri? Imaynachus colegio kasan? Judiospis wawasninkuta watunku imaynata paykuna watunkuri? Munasqa waway watunkichu qan kunan p'unchay? Imaynata watunku paykuna wawqimasis? Qan colegiopi watunkichu clasepi colegiopi chayta paykuna watunku. Mana interesnin kan chayqa mana yachanchu imatachus watunanta. Mana allin uyarinchu chayqa nillataq interesnin kanchu watunanpaq. Watunanpaqqa entiendenan tiyan chaqapuni chari. Chayrayku judiosqa imaynata watunku paykuna wawasninkuta? Qan hayk'a kutita maestroykita watunki hinata paykuna ninku. Qankunaqa ujinata ñuqanchis chiqatapuni ujinata. Allintachu estudianki? Nichu allin puñurqanki? Hinata ñuqanchis qhaway munanchis, confirmay munanchis. Chantapis judiosqa pescado qunankuta wawankuman paykuna yachachinku imaynatachus chawllata hap'inanku tiyan chayta. Paykunapis atinankupaq desarrollayta t'ukuyninta wiñarichinankupaq. Ñuqanchis imata imaynata ruwanchis? Imatachus wawasninchis necesitan chayta ñuqanchis haywanchis. Ñuqanchis tatasqa chayta piensanchis chay wawasninchista munakuy kasqanta. Wawasninchis allin tiyanankupaq necesitanku paykunapis tatasina tataspis tukuy imaymana dificultades situacionesta paykuna atipanku. Chayrayku qullqipaq mana chayqa suficientechu kaspa hinan hinapis mantenespa tatanta mamanta hinata apoyaq kanku hina mantienej kanku wawasninchispis chayta paykuna ruwananku tiyan. Kay tiempopi Coreapi Coreaqa manchay difícil kasan qullqi tiyan 1.8 runasmanta chaypi autiyuq kasanku. Coreapi hayk'ataq hayk'a runas tiyan? 50 junus runaqa pero 1.8 runas autiyuq sapa runa autiyuq haqaypiqa kuraqninmanta sapa runa uj autiyuq haqaypi hina purisanku. Ma imapis faltanchu paykuna sumaq tiyanku. Chayrayku wawasnin kaypi wawasninku mochilasta apaspa ñuqa manchay llakikuq kani. Huch'isitu paykuna kanku pero mochilan pay chhikan manchay hatun. Chay wakin kuti ñuqa yanapasqayki manchay llasa. Unsuqa chay sullk'a kaq waway paypataqa qanqa kaypi rumistachu apaykachasanki nini manchay llasa askha librosta apan payqa sapa p'unchay chay claseman apan chay claseman allin apanan kaykasqa pero mana chayta yuyayninman churanchu tukuy librosta apaspa tukuy librosta apaspa tukuy librosta apamuspa manchay llasa. Coreapi ujinata kunan p'unchaypi mana kunanqa ni papel ni cuaderno apaykachankuchu tukuy ima tablet apaykachanku chay tabletllata apaspa paykunaqa mana necesitankuchu librosta. Material mana faltanchu hermanos jinapis pay askha wawas sufrinku imarayku competencia tiyan qankuna qhawarichis 50 junus runasqa chay chhika runa chayrayku askha competencia tiyan sapa wata waranqas waranqas universitarios graduakunku waranqas chayrayku uj empresaqa 10 runata mask'an uj empresa nisuman 1000 universitarios chayman chimpanku llank'anapaq chayrayku askha competencia Coreapi tiyan chayrayku huch'uymanta pacha qallarinku imata qallarinku huch'uymanta pacha paykuna mana masinchu pitaqri enemigon hina competencia tiyan mana allinyanchu chay huch'uy chayqa qhipaman mana imata ruway atinchu Coreapi manchayta chaypi maqanakunku yachaqanankupaq chayrayku huch'uymanta pacha paykunaqa estrés ukhupi kasanku chayrayku noticiasta qhawaspa ñawpaqta mana chay llaki ñuqaykupi karqachu ñawpaqtaqa llakiyniyku karqa imata mikhusaku mana mikhuna karqachu kunan imata mikhusaku imaynatataq allin mikhusunman hina llakikuq kayku kunanri mana ujnin kaq lugarman chayanqa chayqa ma imata ruway atinchu askha competencia tiyan imaynata qankuna qhawarinkichis kayta imahinatachu tiyay munankichis llakiy kayqa pero kay chiqa kaq kasan ñawpaqta ñuqa huch'uy kasaqtiy estudiasaqtiy cuadernopi qillqaspa masiypata mana cuadernon karqachu q'ayantintaq masiy Andrés ch'isimataqa qillqarqanki nispa ñuqa qhawachini ñuqayku hina haywaq kayku kunan p'unchay imata ruwanku hinata qillqaspa runa masin qhawan chayqa pakaykun mana qhawachiy munanchu qhawachinqa chay astawan pay yachaqanqa ñuqamanta hina competenciapi kasanku kay tiempo hina kasan Coreapipis chayqa sasa kunan tiempopi kasan mana confiay atinkuchu wajkunapi chantapis sonqon kichasqa hina parlarinku allinta tiyasanku kanpis departamentospi tiyanku laditunpi kashan kanpis laditunpi ashkhas tiyanku chaypi departamentopi laditunpi kashan pichu chay mana riqsinakunkuchu ñawpaqta patiopi wasisqa maderaman ruwasqa karqa maderallamanta pirqa ruwasqa karqa chay pirqata maderamanta ruwaspa vecinos imaynata vistanku Andrés yaykumusaq ari yaykumuy paykuna madera uqharitawan yaykumunku hawamanta tukuy ima qhawakun imatachus ruwasanchis imatachus mikhushanchis tukuy ima qhawanku paykuna kunan p'unchayri departamento manchay k'achitu chay ukhupi tukuy ima tiyan mana yachanchischu imatachus imaynatachus tiyanku chay ukhupi imatachus mikhunku ima llakiypis kanku mana yachanchischu hinapis askha tiempota mana lluqsimunkuchu chayrayku guardiaqa imaraykutaq kay chhika tiempo ma lluqsimunchu chanta punkuta kaykuspa mana pi ima kutichimunchu chanta chayqa lluqsimunan tiyan hina yaykuspa wañusqaña qhipakusqa askhas hina tukunku departamentospi wakinkuna sapanku tiyanku kuraqkuna kan Boliviapi mana hinachu chayqa punchari kaypi kanraq kaypi suyay wakinkuna watunku Andrés hayk'a watata qan Boliviapi tiyanki 17 qanqa bolivianoña kanki nispa niwanku hinata paykuna watuykachawanku chay chhika watasta Chay chhika watata tiyaspa chaypi imataq qanman astawan gustasun? Qankunaman imata gustasunkichis Boliviamanta? Nichu imapis gustasunkichis Boliviamanta? Imataq astawan gustasunkichis Boliviamantari? Mikhuna? Qankunaman mikhunachu gustasunkichis? Chay mikhunallapi qankuna t'ukurisankichis. Ñuqata watuwanku chay imataq astawan gustasunki qan Boliviamanta niwanku. Ñuqamanpis mikhuna gustawan, pero ñawpaqta runas bolivianos chay ñawpaqta gustawan. Qankuna niraq riqsinkichikchu wak suyusta viajaspa? Kaypi Paraguayta riqsinkichis, Perú, Argentina, Colombia, Brasil. Ñuqapis Mexicota tukuy imaymana wak suyustawan riqsini. Ñuqa rini visitaq. Hinata parlaspa runaswan tukuy suyusmanta, wak suyusmanta. Y tiyan wak suyus mana ñuqa visitay rini munanichu, ni mana runaswanpis parlay atinichu. Kay Boliviapi ujinata qankunamanta qhawakunkichis, bolivianosqa ujina kanku. Kay Boliviapi pastor expositor karqa. Ñuqaypata askha situaciones karqa. Ñuqa testificarqani Boliviapi mana tiyay atinichu pastor, askha situación dificultad tiyan nispa. Kaypi mana kayta atinichu. Ari pastor. Paytaq niwarqa, Andrés, cambianachis nispa pastor. Qan hamuy suyuman ñuqataq Boliviaman ripusaq niwarqa payqa. Kaypi allin nispa niwarqa. Bolivia Boliviaqa astawan allin kaq Boliviaqa tukuy suyusmanta. Imaraykutaq kaypi allin wawqi masis? Mana mikhunaraykuchu, machamantachu parlasani. Mikhunapis misk'i kaypiqa. Runasnin, runasnin manchay k'achas kanku. Sumaq kaq runasninqa chiqapunichari. Imata parlasarqani? Bolivianos kama chayanchis. Ari Coreapi manchay phutiy kayqa. Ñuqa qhawani Boliviapi, ñuqa qhawaniraq askha suyaykunas tiyan kaypi. Kaypiqa sumaqpuni kasan sunqun tukuy sunqunchista kaypi hich'ananchis. Tukuy runas runasqa manchay k'achas kaypi kanku, sumaq kaq runasninqa. Imaynatachus parlanchis iglesiapi domingo wakin cultuspi hamuspa, wakinkunaqa uyarillanku, chanta ripunku, kutiripunku wasinkuman. Imaynatataq parlanchis? Wakinkunaqa wakinkuna ujinata parlanku. Paykuna suyanku, chanta watuykachanku, astawan paykuna yachay munanku. Chay wawqiqa ujinataq imarayku? Paypata tiyan curiosidad, pay sunqunpi tiyan watuy, imaraykutaq paypata payqa yachaqayta munan astawan. Hinata payqa avanzan, kawsayninpis cambian. Chayrayku qhawayatin payqa. Wawqi masi iglesiaman hamuspa ñawpaqtaqa mana ima yachaspa paykuna iglesiaman hamunku kuraqninmanta palabrata uyarispa paykuna allin ruway munanku chiqapunchari. Qankunapis iglesiaman hamuspa ñawpaqta o pisita iglesiaman chayamuspa palabrata uyarispa kuraqninmanta ñuqa rikhuyatin imata paykuna ruwayatinku allin ruway munanku. Ñuqapis Boliviaman chamuspaqa ñawpaqta sunquypi lluqsiq. Ima lluqsiq sunquypi? Ñuqa k'acha misionero kasaq. Mana allin misionero kayta munarqanichu. Chantapis ruway munarqani. Chantapis qhapaqyay munarqani. Mana fracasado misionero kayta munarqanichu. Qankunapis iglesiaman hamunkichis, qankuna miembro kayta munankichischu? K'acha kayta munankichis kay ukhupi mana allinqa. Qankunapis k'acha wawqi masi iglesiapi kayta munankichis kuraqninmanta. Kaypi palabrata uyarispa munankichis ruwayta. Allin imasta ruway munankichis, mana saqrastaqa ruway munankichis, chantapis sirviy munankichis Diosta kuraqninmanta. Jinata ruway munanku. Kayman hamunku wakinkuna voluntarios, wawqi masisninchispata wawasnin hamunku, oficinapi paykunata ñuqa qhawariy munani. Ah, ima habilidades ninchus tiyan, computadoratachus apaykacha yachan, Exceltachus, diseñotachus, videotachus apaykacha yachan, niraj chayta naspa imata qhawarinchis ñawpaqta? Sonqonkuta, sonqonkuta. Ah, kay kay wawqi, kay maqt'a wawqiqa huk p'unchayllata sinu muchurinqa. Chay maqt'aqa huk killallata kaypi aguantanqa. Kay wawqiqa mana yachaqay atinchu. Hinapis askata sumaq ruwan computadora apaykachan, Excel apaykachan, diseño apaykachan, sumaq ruwan, pero paywan parlarispa chaypi yachaqakun sonqon imaynachus kasun chayta. Ah, kay wawqiqa mana aguantanqachu. Huk p'unchayllata kaypi kanqa. Ah, kay wawqiqa huk semanallata, kay wawqiqa huk killallata ñak'ay kanqa, chanta imata ruwanqa? Mana astawan sirviy atinqachu, chayqa qhawakun. Qankunapis qhaway atinkichischu? Huk p'unchay pastor ñuqaykuta niwarqayku, seminaristas askha watasta paykunata yachachispa seminariopi, ñuqalla qhawani uma uman wasapi imata nin? Uman wasapi ñuqa uman wasallata qhawani kay seminaria kay seminaristaqa orgulloso hatun hatunyasqa sonqonqa chay uman wasapi qhelqasqa kasan imaynata kay pastor yachaman hinatari? Hatun hatunyasqa kani, hatun sonqowan kashani, imaynata kay pastor yachanmari? Huch'uy sonqowanchus kasan chayta uman wasapi qhawasllapa ay kay seminaristaqa hatun hatunyarasqa nispa. Huk p'unchay purispa purista qhawaspa a puris purinin niqllata payqa yachan ay kay seminaristaqa sonqonpi confiasqa kasan. Pastor hinata testificawaq kayku ñuqaykuman, mana pastor imaynata yachawaqri? Supaylla kayta yachaman nispana kayku. Imaynata pay yachamari? Huk runa kaspa imaynata pay yachamari? Ñuqanchisqa tukuy imata sonqonchista pakanchis, chayta pakaykun chay ni pi yachanqachu. Pastori yachan, ah, kay maqt'a kay seminarista manchay orgulloso, kay seminarista manchay hatunyasqa payqa sufrinqa fracasanqa. Pastor yacharqa, chayrayku maqt'ataqa hamuy nispa watunchata k'amin chay sonqoykita choqay nispa k'amin. Choqay kay sonqoykita seminarista. Ima sonqota choqasaq pastor? Pastor nichu yachan, mana hayk'aq parlawaykuchu ñuqaykuman. Ñuqalla kaypi kasani waqaychaspa, pastor hamuy kayman. Seminarista qan hinata fracasanki, qanqa pierdenki, qanqa sufrinki, qanqa familiaykita t'unanki, choqay tukuy kayta pesachikuy nispa. Imaynamanta kay pastor yachanmari? Pastor purispa, uma wasallanta qhawaspa yachanchu manachu? Yachan sumaqmanta. Kay ñawpaqman qhawarimuychis ñawillaykichista qhawasanchis kay wawqiqa. Sonqon imayna kasan? Creencia kawsaynin imayna kasan? Yachayta atinmanchu manachu? Atin yachayta wawqi masis tukuyman yachaqakun. Ari, chay sonqo kapuwanchis ñuqanchispata. Chantapis, huk salvacionta taripan chayqa, Diospaq espiritun chaypi kasan chaqapunchari. Imaynamantataq kayta mayachay atinkumanchu? Chayta pakaykuspa nichu pi kayta yachanqa? Mana kay wawqiqa mana yachanchu chaqapuni, mana yachanchu imatapis Diospaq palabranmanta. Chayrayku mana atikunchu, mana ch'awkiyay atiwanchikchu, mana imata parlanchu kanpis payqa tukuyman yachaqakun, tukuyman qhaway atinchik chaqapuni chayri. Hinapis chayrayku Dios kawsayninchista apaykachaspa kunan paqarinpi ñuqanchis ñawirinchis ujtawan qhawarisun huk kaq Juan librota tawa t'aqapi ñuqanchis ñawirinchis. Huk ch'ijllayninta ñawirisaq. Munasqa hermanosniy, pi runallapis Diospaq yachasqan kasqanta niqtinqa ama chayta creellaychikchu, mana chayqa reparaychik yachaynikichikpaq Diosninmantachus kanku manachus chayta imaraykuchus askha llulla profetas tukuyniqpi rikhurisanku. Ujina espíritu nin kaypiqa ama creeychischu nisan tukuy chay espiritusta. Ñuqanchischu chay espirituta ñuqanchis Diospaj espiritunta uyarisun chayqa chay espiritupi creeychis. Pero sajra espiritusta supaypaj espiritusninpi ama chaypi creeychischu nisawanchis. Imaynatataq ñuqanchis yachaqasuma mayqanchus chiqa kaq kasqanta ñuqaypata espíritu Dios Diospaj espiritunchis ñuqapi kasan chayqa allin kasan. Pero supaypaj espiritun kashan chayqa chayqa peligroso. Satanás apaykachasan. Kaypi palabrata ñawirispa imaynatataq qhawayatsumanri? Kunan kapuwan chay kay espíritu Diospatachu o kay pachamantachu. Imaynata yachaqasuman kaypi chayta nisawanchis kay iskay chijllaynin qhawarisunchis. Kunan qhawarisun. Kay espíritu ñuqa chaypi creeni Diospaj espiritunpi o supaypatachus kasqanta chayta iskay chijllayninpi qhawarisunchis kay ñawpaqpi sino ñawirimuychis. Uj iskay kinsa. Kay hinamanta yachayta atinkichej pichus Diospaj espiritunpaj yuyaychasqan kasqanta pichus willan Jesucristo runaman tukuspa kay pachaman hamusqanta chay runamin Diosmanta hamun. Imaynamanta yachasuman chay espiritupi creeni chay Diospatachus kasqanta imaynata Bibliapi nisan wawqimasis? Jesucristo Jesucristo hamun aychapi chaypi creeychis chay wawqiqa espíritu Diospata nin. Qankunapis creenkichischu chaypi? Jesucristo aychapichu hamun hinata makikichis uqharis ñuqa creeni espíritu aychapi hamusqanta. Mana maki uqhariqkuna mana creenkichischu. Supaypaj espíritu nisanku hina kaypi qillqasqa kasan. Mana Andreschu parlasan. Tukuy creeqkuna Jesucristo hamun aychapi. Creespa, confesakuspa, kay runaqa Diospaj espiritun hina qillqasqa kasan chayqa punchari ari ñuqanchis chaypi creenchis Jesucristo hamun aychapi. Chayrayku Jesucristo kay pachapi kasaspa payqa sientej ñuqanchis hina. Jesucristopis sayk'usqa kasarqa chukuyta munarqa. Jesucristopis llarqhaynin karqa. Jesucristo sufrej. Jesucristo wañuqtin cruzpi llawarita t'aqaj. Ñuqanchispis kikillantataq Jesucristo hamun aychapi. Chanta imarayku hamurqa? Imarayku hamurqari? Kay aychanchis qhawakun kay imataq ningri, kay imataq senqa. Kayqa aychanchis qhaway atinchis. Qhawakuy atin. Ñawpaqta tukuy runaspa ñawpaqinpi Dios qhawachiy munarqa. Imataq qhawachiy munarqa? Diospaj munayninta. Ñuqa munakuyki. Chay qhawakunchu manachu? Manchay misk'i chay palabraqa munakuyki nispa manchay k'achitu. Qhawakunchu manachu? Chayrayku wakin kuti warmi watuwan. Ñuqapis mana ñuqa kaytaqa payman ninichu ñuqa munakuyki nispa. Warmitaqri qhawachiway imaynata qhawachisaq munaynita? Qhawachiway nin. Payqa parlasqaraykulla hinata nin. K'achitulla parlan nin. Warmiqa mana creeykichu nin. Ñuqa munakuyki qanta nini mana kunan qhawachiway nispa payqa nin. Imata quwankiri? Imaynata qankuna munaynikichista qhawachinkichis? Wakinkuna uqllanakunku, wakinkuna much'anakunku. Mana chaytaqa waj imata qhawachiway. Imata munan? Imata qhaway munan? Kaypi panayninchis imata munanku? Casadas, ñuqa munakuyki qhawachiway munayniykita. Imata munankiri? Orotachu munan? Ama nichischu qori nispa wawqimasis. Qusaykichis qhuya masinqa chayqa peligroso kasan. Orota urqhumunankupaq. Chayrayku necesitanchis qhawachiyta, chayrayku wakinkunaqa p'achata, wakinkunari imatachus panayninchis o imatachus warmisninku munanku, anillutachus, amapis karuchu kachun, anilluta regalaspa, uj watay t'ikasta, chayqa qhawakun. Chayrayku warmiqa warmi munakuwan chay t'ikata hina nispa. Imatataq parlay munan wawqi masis? Mana parlanallachu, chay parlayqa ma imapischu. Chayta parlanapaq pachak dolareschu cuestan wawqi masis ñuqa munakuyki nispa? Hayk'ata ñuqayku ganaykuman? Mana chayqa askhapaq qullqipachu kasan, parlanalla kasan. Munasqay ñuqa munakuyki, ñuqa kay anilluta regalay munayki. Kay anillo hayk'ata cuestanri? 10,000ta? 1,000 kay tiya kayqa qullqiyuq. Warmiman ima gustan? Warmiman chay anillo gustan, ñuqapis munakuyki nispa parlashallantaq. Qusaman mañan kanpis chanta tukun. Warmiqa manaña qhawachiyta chiqapunchari. Kaypi rikhurin. Chaypi tiyan precio, chaymanta parlasani. 1,000 bolivianos chay regalomanta chay sunquypi kasan hinata comparan. Astawan karu kashan chayqa, astawan karu kashan chayqa astawan precioyuq. 1,000 bolivianos chay anilluta rantinapaq qusan rantiy atinchu? Jasachu rantinapaq? Wakinkunata asqha qullqiyuq paykunaqa rantiy atinku. Pero qusanqa tantanan tiyan pisimanta pisi, kunan mana mikhushachu mikhunayta chay almuerzoyta llank'anaypi, hinata horaspa mañakunanku tiyan pasaje, hinata tantaspa uj killa iskay killata kunanqa. Yarqaywan kasharqani kanpis mana mikhurqanichu, pero astawan hatun karqa, imataq karqa? Kay precioqa sunqunchikmanta parlaspa kasan. Imata ruwan kay runa qusan imata ruwanri? Purispa tantaspa chayta gastaspa mana almorzaspa wak runasri imata mikhusankuchu raskuta, warmipis ladonpi imata mikhusan, manchay misk'i chaqapuni chayri. Ñuqapis mikhuy munani, imata ruwan? Ñuqa qusayta munakuni tantasa qullqi. Kayqa tukuy proceso ima ukhupi kasan chay 1,000 bolivianos ukhupi kasan. Chayniqta tukuy kayta rantispa uj anilluta 1,000wan rantinqa. Pastoraqa tukuy kayta hap'ispa mana materiallachu kay anillo 1,000 bolivianospi chanta imata hap'illantaq? Chay proceso qusan imata imaynata sufrirqa? Masisnin mikhunata mikhuspa qusan imata ruwan? Qallullantachu apaykachan? Tukuy chay rantinasnin kashan chay anillo ukhupi 1,000 kasqanrayku, chayrayku warminpis entiende atin. Mana materialllapichu, mana anillullapichu. Qusay rantinanpaq sumaqta riqsispa mana qullqi kanchu. Imaynata tantarqa, imaynata usarqa? Tukuy chayta chay sunquta hap'ispa chaypi qhawakun. Qusayqa manchay k'acha, ñuqapis munakuni qusayta. Kaypipis ñawirisun wawqi masis. Tukuy creeqkuna Jesucristopi nin, Jesucristo hamun aychapi kay pachaman, paykunaqa Diospata kanku nin, Espíritu Diospata. Imanita munan kay? Jesucristo aychapi hamun kay pachaman, chanta cuerpopi Jesucristo imata aychapi pay q'ipirikurqa tukuy huchasninchista, tukuy huchasta q'ipirikurqa payqa. Dios munarqa qhawachiyta kunan hina qosan ñuqa munakuyki mana parlanallanchu tiyan chayqapuni chari. Uj kutinin chayqa k'achita uyarikun chayqa kusisqa uyarispa kashan chayqa chay munayninta hap'isani, pero sapa p'unchay sapa día waranqa kutista uyarin munakuyki munakuyki nispa, imayna kanqari? Allintas uyarisan kanpis ñuqa munakuyki qanta imayna uyarikun chay? Imaynata sientenkichis chayta hermanos? Qankuna chayta munankichischu? Grabasunchis huk casetpi sapa paqarin ñuqa munakuyki parlasllapaqa mana atinchu creeyta. Chayrayku Diosqa kachamurqa churinta kay pachaman. Imaynata kachamurqa? Aychapi. Imaraykutaq hinaman kachamurqa pay yachankichischu qankuna chayta? Qankuna qhawanaykichispaq, entiendenkichischu kayta hermanos? Imaynata Dios ñuqanchista munakuwanchis chayta qhawananchispaq. Chayrayku aychapi kachamuspa chanta q'ipirikurqa. Imata q'ipirichirqa? Tukuy huchasninchista, millay huchasninchista. Isaías libropi chayta ñawirispa kaypi saqisunchis. Isaías libro qhawarisun. Phisqa chunka kinsayuqninpi wawqimas qhawarisun. Tarinkichischu Isaías phisqa chunka kinsayuqninta tawa chijllayninmantapacha ñawirisaq. Chiqamanta payqa unquyninchikta aparqa, nanayninchikta ñak'arirqa, yuyarirqanchik paytaqa Diosmin castigaspa ñak'arichisqanta, mayta k'umuykachachisqanta. Kaypi t'ukurirqanchis nin, ñuqanchisqa ñuqanchis yuyarirqanchik imaraykutaq Jesucristo wañun? Kay tawa chijllayninpi chiqatapuni payqa tukuy unquyninchista apakapurqa. Imata apakapurqa Jesucristo? Tukuy unquyninchista. Dios chayta rikuchimunawarqanchis. Ñuqanchis ñak'arinchis kanpis unquyninchis niqta wakin wawqimasis hamunku chantapis paykuna ninku unquyninmanta nanayninmanta parlanku. Ñuqanchis hinata yuyaykachkanchis mana hinachu. Jesucristo kayta muchurerqa. Payqa aychapi hamurqa, chay aychanpi payqa ñak'arirqa. Kaypi ñawirispa chiqamanta payqa unquyninchikta aparqa, nanayninchiktataq ñak'arirqa. Yuyarqanchik paytaqa Diosmin castigaspa ñak'arichisqanta mayta k'umuykachachisqantataq. Phisqanpi payqa t'uqsisqa karqa Diospaq kontranta uqharikusqanchikrayku. Huchanchikrayku tukuy cuerpon t'unasqa karqa, hinapis pay castigasqa kasqanrayku sunqu tiyakuyta apamuwarqanchik. Aychan chay hina qhallasqa kasqanraykutaq sanuyachisqa kanchik. Kaypi huchasninchista apakapurqa, chantapis apakapullarqataq unquyninchista. Chay llagasninata ñuqanchis hampisqas kanchis. Jesucristo siq'usqa t'unasqa karqa tukuy saqra huchasninchisrayku. Chayta kaypi parlasan. Suqta chijllaynin qhawarillasuntaq. Tukuyninchik oveja hina chinkarapurqanchik, sapa uqtaq munasqanchik ñanta ripurqanchik. Tata Diostaqri tukuyninchikpaq huchasninchikta payman q'ipirichirqa. Kay Isaías phisqa chunka kinsayuqninpi Jesucristopi, Jesucristo aychanpi imata kaypi nisawanchis? Chay q'ipirichirqa tukuy huchasninchista. Chantapis tukuy onqoykunasninchista, nanayninchista, tukuy tukuy chayta Jesusman q'ipiricherqa. Ñuqanchik niqta pitaq asut'isqa karqa, pitaq t'unasqa karqa, pitaq llakiypi karqa, pitaq nanayninchista q'ipirirqa. Sut'itapuni kay ñuqanchis ñawpaqenchispi qhawachisawanchis Jesucristota. Kawsayniykipi hina kanan karqa, qankuna sufrinaykichis karqa, hinata saqra ruwasqasniykichis niqta, huchasniykichis niqta, Jesucristo ñuqanchis ñawpaqenchispi qhawachiwanchis. Chantapis payqa cruzpi hinamanta wañun, cheqapuni chari. Qankunapis cruzta qhawankichischu, chaypi Jesucristo wañun. Niraj wañusaspa payqa imata nirqa, tukuy sinu chayta yuyakunkichis. Jesucristo niraj wañusaspa imata nirqa wawqimasis? Junt'asqa, tukusqaña. Ima niyta munan chay? Ya, tukuy imaña tukukapun. Ima tukukapun? Mana huchasnillanchischu. Imata qhawachiwarqanchis pay? Jesucristo aychaman yaykurqa tukuy saqra ruwasqasninchis, rebeliones, onqoykunas, tukuy ima yaykurqa payman. Chayrayku tukuy kay niqta Jesucristo kay Bibliapi nisawanchis, tawa chislayninmantapacha nisawanchis. Chiqamanta payqa onqoyninchik niqta aparqa, mana nanayninchiktataq ñak'arirqa, yuyarirqanchik payta Diosmin castigaspa ñak'arichisqanta, mayta k'umuykachachisqanta. Payqa t'uqsisqa karqa Diospaq contranta uqharikusqanchikrayku. Huchanchikrayku tukuy cuerpon t'unasqa karqa. Hinapis pay castigasqa kasqanrayku sunqu tiyakuyta apamuwarqanchik. Aychan chay hina qhallasqa kasqanraykutaq sanuyachisqa kanchik. Señor Jesucristo niqta ñuqanchis allin kanchis. Jesucristo ñak'arirqa, payqa t'unasqa, castigasqa karqa. Tukuy chayta ñuqanchisman qhawachiwanchis. Cruzta qhawarispa ñuqanchisqa chayta yuyarinanchis tiyan. Imata qhawarinanchis tiyan? Jesucristo siq'usqa karqa, ñuqa chaypi kanay karqa. Pero huchay niqta Jesucristo hap'in. Ñuqa waqanaycha, sufrinaycha kama karqa, pero pitaq chaypi sufririsan? Jesucristo onqoyninchis niqta Jesucristo sufrin. Sara ruwayninchis niqta Jesucristo siq'usqa karqa. Cruzta qhawaspa Jesucristo hap'ispa ñuqamanta chiqapunchari saqra ima saqra ruwasqaymanta. Isaías 53 tukuy saqra ruwayninchis, onqoyninchis kaypi lluqsisan, huchasninchis. Saqra, tukuy chay saqrata q'ipiricherqa. Piman q'ipiricherqa? Jesucristoman aychanpi q'ipiricherqa. Chiqapunchari wawqimasis. Chayrayku ñuqanchis hap'inchis. Chayrayku ñuqa hampisqas kanchis, thaniyachisqa kanchis. Hinamanta hap'inchis. Hinamanta ñuqa lluqsinchis llimphus. Chiqatapuni wataqmanta kutirisun wawqimasis. Ñawirinchis huk kaq Juanjo librota tawa t'aqapi iskay chillayninta ñawirinchis. Pikunachus creeqkunaqa confesanku Jesucristo hamun aychapi, payqa Diospaq Espiritun, chayta parlasawanchis. Mana parlayllachu ñuqa creeni nispa, ñuqa confiani Jesucristo hamun aychapi. Imaniyta munan? Imata parlarqani qusayniwan Andrés nin misionera Luzman, ñuqa munakuyki, mana parlanallanchu tiyan. Imata ruwanan tiyan? Qhawachinan tiyan. Imata qhawachinan tiyan? Anillu rantispa ni hayk'aq rantinichu kanpis, chiqatapuni casarakuni chay p'unchaypi, chaypi intercambiarqayku anillusta. Chay anillu niqta, chantapis p'acha niqta, chay p'acha payman gustan, warmisman gustan, tal vez carteras, zapatos gustallantaq, maquillaje gustallantaq, y kay niqta qhawachiwanchis. Wakinkuna hap'inkichayqa, payqa hina munakuwan nispa ninkichis, huch'uysitu. Astawan munaspa hinankichis. Astawan hatun imanita munan, astawan qullqi gastani. Ñak'irispa ñak'arispa chayta astawan mañarisan ñak'arinanta. Entiende atinkichikchu kayta wawqimasis? Munayqa mana palabrallachu kasan, mana parlayllachu kasan. Warmiqa hayk'aqta qhawaspa astawan ñak'arisqanta astawan sienten chay munayta chiqapunchari casadas. Casadaspis kaypipis wawqi masis paykunapis astawan ñak'arinku chay astawan qullqita gastanku chiqapunichari uj watay t'ika uj watay t'ikamanta chaytapis qunman imaynataq qankuna sientekunkichis warmis chunka ujllachu suficiente kanqa Qhawankichis chayqa astawan kayqa sacrificio. Chanta qosanpis warmipa munaynin nayta jinata payqa astawan ñak'arin. Imatas ñak'arin? Tukuy p'unchaynintin hawapi llank'an sayk'usqa. Sayk'usqa kashan kanpis wasiman kutirispa cuartosta pichan wayk'un kanpis. Warmi imaynata sientekun? Qankuna kusisqa kashankichis, pero qosaykichis waqan sayk'usqa kasqanrayku. Kayta ruwananpaq payqa sufrin, tukuy p'unchayninta llank'an, chanta hamuspa waj kallpallataq pichaspa, cocinaspa. Qosanpaq mana atikunchu kayqa, pero warmi kayta qhawan chayqa payqa ashkha munakuwan. Jinata sientekun. Tukuy p'unchayninta llank'an chayta wasiman chayta sayk'usqa kashan ujnin kaj. Chayqa llulla munakuwankichu? Jinallatachu munakuwanki? Jinata t'ukurin. Chayrayku uj kuti, iskay kuti, kinsa kuti ñuqa munakuyki nispa chanta puñurpayan phiñakun. Imaynataq qan munakuwanki nispa nin. Qanqa aprovechakullanki ñuqamanta nin. Amaña ch'awkiyaychu, manaña ch'awkiyay atinkichu wak kuti. Chunka watata tiyaspa ñuqa munakuyki llulla kayqa. Qhawachispa chaypi khuyatinkichis astawan seguro kaypi Diospis mana parlallanchu. Qhawacherqa nin. Cheqapunichari kaypi iskay t'aqapi ima kasan ñawpaqta? Wawanta, churinta, Jesucristota kachamurqa. Imaynata kachamurqa? Aychapi. Diosqa mana parlallarqachu. Mana parlasllapachu uj palabra umisk'i parlayllatachu. Mana chayqa aychapi kachamuspa. Isaías 53 jina chaypi q'epirichirqa Jesucristoman. Jesucristo aychaman q'epirichirqa. Jesucristo aychacharayku t'unasqa, seq'osqa, nanasqa karqa. Tukuy chayta qhawachirqa ñuqanchispa ñawpaqenpi. Saqra ruwasqasnirayku, huchasnirayku payqa sufrisan. Jesucristo manchay nanayniyuqcha kasan. Chayrayku saqra ruwasqaynirayku, huchasnirayku ñuqanchis chayta yachanchis. Suqta chislaynin qhawarisun. Tukuyninchej ovejas jina chinkaraporqanchej. Ay, perdón. Ñuqanchejrí Diosmanta kanchej, pichus Diosta rejsejqa uyariwanchej, Diosta mana rejsiri mana uyariwanchejchu. Chay jinamanta reparayta atinchej mayqenchus cheqa kaj espíritu kasqanta, mayqentachus llulla espíritu kasqantapis. Entiende atinkichischu? Kaypi niwanchej, ah, espíritu hamun aychapi, mana chayllatachu parlasan. Jesucristo hamun aychapi, Jesucristo hamuspa aychapi, imata q'epirikorqa pay, wawqi masis, imata q'epirikorqa? Tukuy unquyninchista, tukuy saqra ruwasqasninchista, tukuy chay millay huchasninchista, tukuy huchasninchista chaypi q'epirikorqa. Chayrayku Jesucristo sufrirqa ashkhata huchasninchisrayku, wawqi masis. Mana Jesucristo hinatachu sufrinan karqa, ñuqanchis sufrinanchis karqa. Romano soldadospis Jesucristota insultaj kanku, Chantapis thoqaykorqanku. Jina Bibliapi lluqsin chiqapunchari. Jesucristo tukuy chayta hap'irqa chay insultusta thoqaykuq kanku. Pita thoqaykunanku karqa? Ñuqanchista qankunata. Ñuqanchisqa chayta hap'inanchis karqa millay runa kasqanchisrayku. Saqra imasta ruwanchis. Jesucristo tukuy chayta hap'in sut'ita chaypi ñuqanchisman qhawachiwanchis. Ñuqa hap'isaq qankuna niqta. Thoqaykun qan millay. Kay saqra ruwaywan imaynata tiyayatinkichiri? Hinata pakaykuspa tukuy imata thoqaykuspa. Chayrayku qan saqra ruwan qan kay insultasqa kanayki karqa. Jesucristo ñuqanchis niqta tukuy imata hap'irqa chiqapunichari. Chaypi payqa siq'usqa karqa, ñak'arichisqa karqa. Chantaqa payqa cruzpi wañun. Chanta qhawachiwan qhawachin. Suqta chiqllayninta ñawirispa wawqimasis ñuqanchikri Diosmanta kanchik. Amén wawqimasis. Ñuqanchik maymanta kanchis? Diospata kanchis. Imarayku ñuqanchik creenchis. Jesucristo hamun aychapi. Jesucristo aychapi q'ipirichin tukuy huchasninchista, saqra ruwasqasninchista, unquyninchista, nanaykunata tukuy chayta payqa q'ipirikurqa. Tukuy huchanchista q'ipirikuspa payqa crucificasqa karqa. Chaypi llimphuchan tukuy huchasninchista pampachan pay sufrirqa. Qankunapis sufrisankichischu chay unquyniqta wawqimasis? Pita sufrisan unquyniqta? Wakinkunari qunqurikunku. Chantapis dedosninkupi, tullusninkumanta. Wakin wawqimasis kaypi t'ukurinku, sientekunku nanawan chiqapunchari. Ñuqamanpis nanawan, nanawan chay unquyniqta. Nanawan, nanawan hinata parlanchu manachu? Parlan chiqapunchari, pero kunamanta pacha chay nanay Jesucristo apakapunña nin. Nichu apakapun? Apakapunña. Imarayku nanashallanpuni? Qankuna nanawan nanawan hina qhaparinaykichis tiyan. Pero Jesucristo iskay waranqa wata qhipataña tukuy kay unquykunasta apakapun. Jesucristo nanawan nanawan. Jesucristo chayta hap'ikapun pay. Amén wawqimasis kunan paqarin qankuna nanawan nanawan. Iskay waranqa wata qhipataña pi apakapun chay unquyta? Tukuy chay nanayta chay unquyta apakapun. Imarayku hina parlasaniri? Chay unquyta apakapunchu manachu? Apakapunña. Chayrayku Jesucristo iskay wata waranqa qhipataña qhaparin. Imata ruwan pay? Imaynata qhaparirqa? Nanawan nispa. Nichu qhaparirqa? Pay qhaparirqa nanawan. Tukuy unquyninchista pay apakapun. Mana huchasllatachu wawqimasis tukuy imata pay apakapun. Chayrayku kaypi ñawirispa ñuqanchikri Diosmanta kanchik. Pichus Diosta riqsiqqa uyariwanchik. Diosta mana riqsiqri mana uyariwanchikchu. Chay hinamanta reparayta atinchik mayqinchus chiqa kaq espíritu kasqanta, mayqintachus llulla espíritu kasqantapis. Chiqapuni wawqimasis ñawpaqta ñuqanchik creenchik Jesucristo aychapi hamun. Aychampi hamuspa tukuy imata saqra ruwayninchista q'ipirikapun. Chanta Jesucristo wañuspa pagan tukuy huchasninchismanta. Chayta ñuqanchik creenchik chiqapunchari wawqimasis. Kay iskay chiqninpi Jesucristo aychapi hamun creeni mana kayllatachu. Chantapis payqa tukuy huchasninchista q'ipirikapun. Jesucristo wañuspa manaña hucha kanchu. Ya llimphuchawanchisña payqa. Mana huchasllatachu nanayninchista, unquykunasta, manchachikuykunasta tukuy chayta Jesucristo ñuqanchis niqta payqa hap'in. Ñuqanchis kayta parlaspa, ñuqanchis kayta Diosmanta riqsinchis, parlanchis, pero runari uyarispa, uyarinchu manachu? Chayta uyarinchu manachu? Mana creenkuchu, ma paykunaqa mana Diospatachu kanku. Chayta kay suqta chiqllayninpi qillqasqa kasan. Uktawan ñawirisun. Ñuqanchikri Diosmanta kanchik, pichus Diosta riqsiqqa uyariwanchik. Diosta mana riqsiqri mana uyariwanchikchu. Chay hinamanta reparayta atinchik mayqinchus chiqa kaq espíritu kasqanta, mayqintaqchus llulla espíritu kasqantapis. Ñuqanchismanta uyarispa ñawpaqta ñuqanchis creespa Jesucristo aychapi hamusqanta, tukuy huchaninchista q'ipirikuspa unquyninchista Jesucristoman yaykun chay cruzpi chay llimphuchawanchisña. Hinamanta Dios qhawachiwanchis. Imata rikuchiwanchis? Munayninta. Pusaq chislaynin qhawarisun. Hermanonta mana munakuri Diosta mana riqsinchu, imaraykuchus Diosqa munakuymin. Kay hinamanta Dios munakuyninta rikuchiwanchik. Payqa uj k'ata churinta kay pachaman kachamurqa payniqta kawsayniyuq kananchikpaq. Kay hinamanta Dios munakuyninta rikuchiwarqanchik. Kaypi rikuchiwanchischu manachu munayninta wawqimas hina qillqasqa kasan, ari rikuchiwanchis nin kaypiqa. Payqa uj k'ata churinta kay pachaman kachamurqa payniqta kawsayniyuq kananchikpaq. Diospis mana parlallarqachu, mana chayqa pay rikuchiwarqanchis, manataq qhawachiwarqanchis churinta kachamuspa, Jesucristota kachamuspa. Imaynamanta kachamurqa? Aychapi tukusqata kachamurqa qhawananchispaq, rikunanchispaq. Hinata Dios munakuwarqanchis. Chay nanayta payqa siq'usqa karqa, chay unquy qankuna hap'inaykichis karqa. Qankuna hap'inaykichis karqa tukuy chayta. Hinapis Dios munakuwarqanchis ñuqanchista Jesucristoman q'ipirichin. Chanta tukuy ñuqanchisman qhawachiwanchis Jesucristo sufrisqanta. Jesucristo siq'usqa karqa, t'unasqa karqa huchasninchirayku payqa. Cruzpi wañuspa chaypi tukukapun tukuy ima. Tukuy imaña llimphuchawanchisña, chaypi tukuy ima tukukapun, huchasninchis pampachasqaña chaymanta pacha kasan. Unquyninchispis rebelionesninchis chaypi tukukapun. Tukuy chaytaña pagan llimphuchan, chayta kaypi parlasawanchis chiqapunchari. Chayrayku hisq'on chillanipi. Kay hinamanta Diosqa munayninta rikuchiwarqanchik. Pay uj k'ata churinta kay pachaman kachamurqa payniqta kawsayniyuq kananchikpaq. Payniqta kawsananchispaq. Kaypi rikuchiwanchis Diospaq munayninta. Qankunapis qhawankichischu Diospaq munayninta? Mana parlasllapachu Diosqa, mana chayqa wawan niqta payqa kachamurqa, 2000 wata qhipataña kachamurqa. 10 chillanin qhawarillasuntaq. Chay munakuyqa kay hinapi rikukun. Mana ñuqanchik Diosta munakusqanchikpichu, mana chayqa Dios munakuwarqanchik churinta kachamusqanpitaq. Huchasninchikmanta Diospaq phiñakuyninta wañuyninwan thasnunanpaq. Kaypi Diospaq munayninmanta parlasawanchis, mana ñuqanchis mask'anchischu, mana ñuqanchis Diosta munakunchis. Pitaq mask'awarqanchis? Pitaq munakuwarqanchis? Dios munakuwarqanchis, pay mask'awarqanchis. Entiende atinkichischu kunapaqarin tukuy kayta qankuna wawqimasis? Dios hinata qhawachiwarqanchis munayninta. 11 chijllanin qhawarillasuntaq. Munasqa hermanosniy, chay hinatachus Dios munakuwarqanchik chayqa ñuqanchikpis puraqmanta munanakunanchik. Kaypi nisawanchis su palabrata, munasqa hermanosniy, chay hinatachus Dios munakuwarqanchik chayqa kayta qankuna creatinkichikchu? Dios munakuwarqanchik. Entiendenkichischu kayniqta? Chay hinatachus Dios munakuwarqanchik chayqa creenkichischu chayta? Qankunapis niyta atinkichischu kay chijllayta? Maykamaña wirsun? Kay munasqa hermanosniy, kaykama ñawirisaq ñuqa. Munasqa hermanosniy, chay hinatachus Dios munakuwarqanchik chayqa ñuqanchikpis puraqmanta munanakunanchik tiyan. A ver, entiendenkichischu qhipamanta allinta? Hinata confirmasun. Kayta ñawirisun. Ñawpaq ñawirisaq, qankunataq ñawirillankichikta qhipa kaqta. Munasqa hermanosniy, chay hinatachus Dios munakuwarqanchik chayqa ñuqanchikpis puraqmanta munakunanchej. Amén. Ñawpaqta Dios munakuwarqanchis. Tukuy chayta creenkichis wawqi masis? Dios munakuwarqanchis. Tukuy paqarin kayta parlasanchis. Chayrayku Dios munakuwarqanchis ñuqanchista. Mana palabrallapichu. Qhawachiwarqanchis. Imata qhawachiwarqanchis? Ñuqa munakuyki manchay k'achitu qan kan hinatachu parlarqa Jesús? Dios munakuwarqanchis ñuqanchista. Imaynata munakuwarqanchis wawqi masis? Jesucristota kachamuspa aychapi tukusqata aychanpitaq tukuy imata payqa hap'ispa q'ipirikurqa saqra ruwasqasninchikta, unquykunasninchikta, p'inqaykunasninchikta tukuy chayta pay q'ipirikuspa ñuqanchis niqta ñuqanchis chayta hap'inanchis karqa chay p'inqaykunasta chay castiguta tukuy chayta ñuqanchis niqta Jesucristo qhawachispa hinata ñuqa munakuykichis nispa Dios qhawachiwanchis. Hinata munakuyki qankunapis hinatachu munakuwankichis hina watusawanchis watuykachasan chiqapunchari wawqi masis chay Diospaq munayninta qhawachispa qankunapis Diosta munakunkichischu? Qankunapis Diosta munakunkichischu? Diospaq munayninta hap'isllapachu mana qankuna munakunkichischu. Rumi sunqu kaspa hinankichis chiqapunchari chay Diospaq munayninta hap'ispa uyarispa tukuy chayta hap'inqanku tukuy arininqanku. Pitaq ma arininmanchari kay pachapi mana kanchu pipis mana munakuqqa. Ñuqa warmiypaq qusan kani kanpis ñuqa qusa kani pero mana Señor hina munakunichu warmiytaqa. Warmi warmi nanayniyuq kasaqtin ñuqa qhurqurisani ladunpi puñusani. Warmi phiñakun sut'iyayninta mana puñuyatinichu qanta qhurqurispa puñunki ñuqa qhurqusanichu disculpaway nispa q'ayantintaq kikillantataq qhurqurisani. Imarayku ñuqapis sayk'usqa kasani sayk'usqa kasani. Warmi waqan nanasqanrayku mana ñuqa muchuriyatinichu sayk'usqa kasani qhurqurisani watiqmanta. Warmita qhawaspa kayta sunqun nana pero qusan imata nin ñuqa munakuyki qanta pero qhurqurispa puñusan. Payqa sufrin nanan cuerpoyri ma imapis nanawanchu ñuqamanqa hinapis uchikitan sufririni mana warmi hinaqa. Warmiyta nanan chay mana ñuqa hina sientekunichu. Qusa kaspa mana Señor hina munakunichu warmiytaqa. Señori tukuy imata q'ipirikun saqra ruwayninchista payqa insultasqa castigasqa karqa ñuqanchis chayta hap'inanchis karqa. Jesucristo tukuy chayta q'ipirikun tukuy runaspata tukuy runas payta insultaq kanku. Millaymanta paytaqa niq kanku tukuy chayta hap'ispa Jesucristo hinata qhawachiwarqanchis ñuqanchispa. Pitaq kay munayta mana hap'inmanchu tukuy hap'inqanku kay munayninta. Chiqapunchari wawqi masis? Ñuqa tata kani kanpis wawasniyta munakuni pero mana Jesucristo hina wawaytaqa munakunichu. Jesucristo wañun wawasniypaq huchasninmantapis saqra ruwayninmanta wawasninmantapis Jesucristo wañun. Ñuqa wawasniyta qhawarini rumi sunqu kanku ñuqapis phiñakuni chayta qhawaspa mana uyarikunkuchu. O yanapayta munani quyta munani hinapis carácternin rumi sunqu hina mana munanku chayqa ñuqapis tata kaspa mana allinta parlay munani paykunaman. Chantapis insultani qhaparini chaypis lluqsin. Jesucristori imaynata ruwarqa tukuy chayta hap'ispa q'ipirikuspa tata kaspa Andresqa astawan wawayta munakuni o Jesucristochu astawan munakun wawayta. Pitaq astawan munakuq kasari? Imaynamanta Jesucristo waway sunquta munakun ñuqa tatan kani. Pitaq astawan munakun? Jesucristo. Chayta ñuqa yachanikuna wawqi masis, qankunapis wawqi masis. Qankuna warmiykichista munakunkichischu? Jesucristo astawan munakusunkichis warmiykichista. Tukuy runas kay Señor Jesucristo munayninta uyarispa tukuy hap'inqanku chayta parlasawanchis. Chayrayku kay 11 chijllayninpi niwanchis. Munasqa hermanosniy, chay hinatachus Dios munakuwarqanchej chayqa ñuqanchejpis purajmanta munanakunanchej. Diospaj munayninta hap'ispa ñuqanchejpis purajmanta, imata kaypi nisan? Purajmanta munanakunanchej. Purajmanta munanakunanchej tiyan nisawanchis kaypi. Imaniyta munan kay? Purajmanta munanakuy. Qankuna hap'inkichis chay Diospaj munayninta. Imayna kaypi qhelqasqa kasan? Kikillantataq ñuqanchispis purajmanta munanakunanchej tiyan nisan. Imaynamanta munanakunanchis tiyan? Munakuyki, ñuqa munakuyki. Manchay k'achitu. Dios bendecisuchun. Amén. Hinatachu munakunkichis? Hinatapis munanakullankichejtaj. Hina astawan chiqa kaq kasan. Ñuqanchis munananchis. Imaynamanta munakunanchis tiyan? Runa masinchista? Dios imaynatachus ñuqanchista munakuwarqanchis hinata. Dios ñak'arirqa. Dios q'apirikurqa tukuy imata. Chiqa punchayri wawqi masis kunan p'unchaypi ñuqanchis askha hermanos ma entiendenkuchu allinta. Ninku munanakusqankuta ari munanakunku. Dios bendecichun ari bendecichun. Mana Diosqa ajinamantachu bendicionta quwarqanchis wawqi masis. Chiqa punchayri imaynamanta bendiciwanchis? Payqa kachamurqa wawanta aychapi qhawananpaq Diospaj munayninta. Qankuna Diosta munakunkichis? Dios qankuna iglesiata munakunkichis? Qankuna evangeliota munakunkichis? Imaynatachus Dios qhawachiwanchis aychapi kachamuspa churinta, payqa tukuy kayta hap'ispa ñuqanchispis hinata munananchis tiyan. Imaynamanta munakunanchis tiyan wawqi masis? Imaynata munanakunanchis tiyan? Kunan mask'arisunchis Apocalipsis librota. Iskay t'aqapi kaypi 7 iglesias Asiapi lluqsin. Juan niqta uj misionta Dios qhawachirqa uj islapi. Kay Juan uj carcelpina wisq'asqa kasan, payqa predicasarqa evangeliota, hinamanta payqa carcelman apaykusqa karqa. Chaypi Dios qhawachispa payta uj misioneta chay 7 iglesiasmanta, chay 7 iglesiaspi tukuyta Dios k'amin. Dios kaypi kay iskay iglesiaspi mana paykuna hap'iyta atirqankuchu. Kunanpis kikillantataq wawqi masis. Salvación taripaytawan wawqi masis, Diospis qhawan kawsayninchista sunqunchista. Wakin wawqi masis salvacionta entiendesqankumanta pacha paykunaqa rato k'umuykunku munayninkuman. Evangeliota uyarispa mana atinkuchu. Manchay paykunapaqqa hasa wawqi masis. Dios munayninta qhawachispa astawan ñak'arin, astawan hatun, astawan chayta qhawachispa pita mana hap'iy atinmanchu kay Diospaj munayninta tukuy hap'inqanku. Chayqa hasa salvación taripaytawan hatun ch'ampa mayqinta kasan usqhayta k'umuykunku munayninchisman kay pachaman. Necesidad ni tiyan k'umuykunku. Hermano kaspa imaynata tiyanku? Mana allin kawsaypi hinata tiyasanku. Chayqa q'apan, millay q'apan. Kay millay q'apay p'usqusqa mikhuymanta q'apan, millay q'apan, mana aguantay atina. Salvación entiendeytawan kay evangeliota manchay k'acha munayta hap'ispa imata ruwankuri? Apaykachanku chay Diospaj munayninta. Imapaj apaykachanku? Ñuqa warmiyta munakuni. Warmiyta munakuspa Chay munayniyqa chayta apaykachanay tiyan. Imaynata apaykachana kanman? Misionera Luzman. Warmiyqa misionera Luz kasan. Ñuqa warmiyta munakuni. Chay munayqa chayta pipaj apaykachanay kanman? Pipaj apaykachanay kanmanri? Misionera Luzman. Chaypaj apaykachanay tiyan chay munayniyta. Chayqa punchari wawqi masis. Pero chay munayninta waj runapaj apaykachayman chayri, chayqa mana allinchu kasan. Chayqa millay q'apan. Chay q'apay millay q'apan. Mana aguantay atina. Chayrayku runasqa parlanku, millay runa kay runaqa nispa. Ñuqa warmita munakuni chayqa misionera Luzta. Ñuqa munakuyki qanta, mana palabrallapichu kana tiyan, mana chayqa misionera Luzpaj chay palabrata apaykachanay tiyan. Pero wakinkunaqa chay munayta may imapi apaykachanku? Waj ladoman apanku. Kaypi ñawirispa qanchis iglesias, chay qanchis iglesias salvos kanku, entienden salvacionta, pero jinapis Dios paykunata k'amin manchayta, chanta k'amispa paykunata, mana chay qanchis phisqa iglesiasta, chay iskay iglesiasta Dios mana k'amichu. Mayqenkuna kashan chay iglesias? Esmirna iglesia. Imanita munan Esmirna? Mira, mira. Allinchu kasan chay nisqay? Chayqa nanay sufrimiento kasan wawqi masi. Salvación taripaytawan askha cristianos paykunaqa qhatiykachasqa karqanku. Paykuna Diospaj munayninta chay chhikan hap'irqanku, mana traicionay atirqankuchu. Chay munayta mana paykuna traicionay atirqankuchu. Tukuy chayta hap'ispa paykuna hina qhatiykachasqa karqanku. Imaynataq parlashanchik hina Roma tiempopi, Roma conquistasqa karqa, paykuna viajanku waj suyusman, chanta chaypi triunfaspa kutirimunku Romaman. P'unchaypi kutirimunku chay ma ima ch'ampapis kanchu, pero tutan kutirimunku chay necesitanku k'anchariyta ñanninta. Ñanpi maderas chaypi churasqas kasan, chaypi runas chayta wataykunku, wataykuytawan chayta larwarichinku. Chaymanta cristianosta chay ñanpi chay k'ancharerqa chay soldadospaj paykuna Romaman kutirisarqanku. Coliseopi ashkha animales tiyan, mana mikhuna qonkuchu, llarqhaywan chay animales kasanku. Chayman pita churaykunku runasta, pita churaykunku cristianosta. Qankuna chayta runa qhawan, qankuna Diospi creenkichischu? Dios yanapanqa paykunata. Diospi creellaychispuni, Dios yanapasonqachis. Hina animales churaykuq kanku. Askhas wañunku hinamanta sufrinku, pero cristianos ri chay hatun munayta hap'inku Diosmanta paykunaqa mana atinkuchu saqiyta. Kay tukukunankama kay pachapi cristiano kani creeni Señorqa Señorniy kasqanta, paykunari tukuy wañurqanku. Iglesia Esmirnaqa mancha qhatiykachasqa karqa. Hinapis mana traicionarqachu. Chay nanaykunasta hap'ispa, chay sufrimiento hap'ispa Esmirna iglesia hinallapi sayarisqallapuni kasarqa. Chiqapunchari wawqi masis, Dios mana k'amirqachu kay iglesiata. Mayqintaq waj kaq iglesia karqa? Kinsa Filadelfia iglesia. Filadelfia imanita munan wawqi masis? Wawqi masis, Diospaj wawqi masispaj munaykunasnin. Filadelfia iglesia wawqi masispaj munaynin. Iskay iglesias. Chaypi mana qullqin ashkhachu karqa. Hinapis chay iglesiaqa pipaqti kawsaq? Filadelfia iglesia imanita munan? Wawqi masispaj munaynin. Kay iglesiaqa wawqi masispaj sayasqa karqa. Ashkha runastaj kanku mas salvacionta taripajchu kanku. Paykuna predicashallankupuni, predicasanku kay evangeliota, paykuna ma entiendenkuchu kay salvacionta. Paykunaqa huchasrayku condenakusanku, chayrayku kay Filadelfia iglesia tukuy kawsayninpi kawsanku, paykuna waj runaspaj kawsanku salvacionta taripanankupaj. Chay iskay iglesias mana chaykunaqa qhipakurqankuchu Diospaj ñanninmanta. Chay iskay iglesiasta Dios mana k'amirqachu. Chayrayku pastor uj p'unchay ñuqaykuman parlawarqayku Misión Buenas Nuevas kunanqa 60 watayuqña kawsayniyuqña kasan kay evangeliota predicaspa. Iglesianchispis askha wawqi mas chayamunku. Wawqi masista qhawaspa, qhawakun ima qhawakun, manchay kallpawan paykunaqa munayninman hina tiyay munanku. Hinata chaykuna corrumpikukusanku, corrupcionman chayaspa paykuna sufrinku askhata. Pastorpis, iglesianchispis, wawqi masis, iskay ñankunas tiyan. Chay Esmirna iglesia hina, hinata tiyaspa Dios bendeciwasunchis. Mana corrupcionman yaykunqankuchu chanta Dios gracianta quwasun. Esmirna iglesia imanita munan chay wawqi masis. Mira q'apay ñak'ariy persecuciones niqta. Boliviapi qankuna qhatikachisqachu kankichis wawqi masis kay evangelio niqta? Predicaspa wakinkunachu wasinta qhichuchikunku, wakinkuna Bibliata kicharinku autontachu qhichunku, mana hinachu kasan, mana qhatikachasqachu kashan kay Bolivia suypiqa pipis kachun atin Bibliata kichariyta, predicayta atin kay evangeliota chiqapunchari wawqi masis kaypi mana qhatikachasqa kaq kanchu Esmirna iglesia hinaqa chiqapuni chari. Chayrayku kay ñanqa uchikan difícil kay imarayku mana kanchu chay qhatikachaqkunari. Filadelfia iglesiapiri imaynata tiyarqanki wawqi masi? Filadelfia imanita munan wawqi masis? Wawqi masispaj munaynin paykunaqa wajkunapaj kawsanku. Mana entiendenkuchu kay evangeliota chiqapunchari wawqi masis. Uj Juan libropi uj chishaynipi ñawirinchis tawa t'aqapi 11 chishayninta ñawirisun. Munasqa hermanos niy, chay hinatachus Dios munakuwarqanchik chayqa ñuqanchikpis puraqmanta munanakunanchik. Chay Filadelfia iglesia hina salvación hap'itawan tukuy kawsayninku paykunaqa kay evangeliota apaspa, predicaspa kay evangeliota. Chayrayku pastor uqsuparpis niwarqayku wawqi masis, iglesianchisqa Misión Buenas Nuevas kapuwanchis uj modelo. Mayqin kashan kay modelo? Mayqin iglesia? Filadelfia iglesia. Kay Boliviapi mana qhatikachisawanchischu. Filadelfia iglesia modelo kashan iglesianchispaj wawqi masispaj munaynin paykuna kawsanku wajkunapaj. Kay evangeliota predicaspa askha runas salvacionta tariparqanku. Ñuqanchis kunan paqarin imaynatachus uyarinchis Diospaj munayninta pitaq qhisachanmari? Pitaq qhisachanmari? Ni pipis. Chanta kay Diospaj munayninta hap'ispa ñuqanchispis munanakunanchik tiyan puraqmanta. Kay evangeliota apaspa, predicaspa, iglesianchis ukhupi wawqi masis tukuy imaymana ruwanas tiyan, eventos tiyan. Domingo hamunkichis kanpis wawqi masis, pero ima actividad kaqtin pisi wawqi masis hamunku. Chayrayku uj wawqi masi uj ministro seminarista llimphuchanan tiyan chay cargun kasan, ambiente cargun kasan, cargo haqaymanta kasan, pero uj wawqi masiri Iskay, 3, 4, 5, 6 cargoyoj ima tiyan, pero ashkha hermanos mana pesoyoj tiyay munanku. Chayrayku mana cargan kayta munanchu iglesiapi. Imaynata paykuna hamunku? Phishñallamanta hamunku. Paykunaqa hinallamanta tiyay munanku, pero Bibliapi wawqi mas nin. Hinamanta ñuqanchis hap'inchis Diospaj munayninta. Ñuqaykupis imata ruwananchis tiyan? Munanakunanchis tiyan purajmanta. Wawqi masis, kay runasqa chiqatapuni hatariparqanku Diospaj munayninta. Kay runaqa, amén wawqi masis. Wawqi masis, yachanchis, entiendenchis, kay pachapi tiyaspa mikhunanchis tiyan, p'acharikunanchis tiyan, puñunanchis tiyan, wasi ukhupi, chayta yachanchis. Hinapis wawqi masis mikhuna kapuwanchisña, wasi ukhupis kapuwanchisña, maypis puñunanchis, p'achapis tiyapuwanchisña. Ñuqanchisqa tiyaspa Señorpaj, kay evangeliopaj, imaraykuta Dios mana quwasunmanchu tukuy imatari? Tukuy imata junt'anqa Diosqa. Bibliapipis hina qillqasqa kasan. Mana mich'akurqachu ni k'ata churintapis, churinta kachamuspa crucificarqa ñuqanchirayku. Imaraykuta ma quwasunmanchu tukuy imatari? Imataq astawan allin kaq kasan kawsayninchispi? Kawsayninchis allin kaq kasan, mikhunapis allin kaq kasan, materialespis allin kaq kasan, pero imataq astawan mana allin kaqri? Kawsayninchis. Kay Cristopi kawsayninchis. Ñuqanchis niqta, ñuqanchirayku imaraykutaq ma mikhuna quwasunmanchu? Tukuy necesidadninchista imaraykutaq ma quwasunmanchu? Ñuqanchis tiyaspa allinmanta kay munayninchispi, qanchis iglesiaspi ñuqa manchay k'amirqani. K'amirqa pesachikuychis, hinata tiyaspa qhichunqa nin. Imata qhichunqari? Chay iglesiatataq, chay iskay iglesiasta ma ima nirqachu, hina paykuna karqanku, paykuna evangeliopaq tiyaq kanku, wak runaspis entiendenku, salvacionta taripanku, tukuy actividadesta eventosta iglesiapi wawqi masis, kay evangelio niqta ñuqanchis t'ukurinchis. Kunan sut'iyayta Caranaviman chayamuyku. Caranavipi karqa campeonato, ch'isin manejaspa sabaduta pararqa, manchay pararqa. Tukuraqakuni sino campeonato kanqachu, pero sut'iyayta chayman chayaspa paraqa sayarpayarqa. Chay retiro wasipi mayu tiyan paraqtinqa yaku junt'a kasarqa. Caranavillapichu paran? Mana. Chayrayku ruwayatarqayku chay pukllanataqa. Caranavi manchay q'uñi, hinapis phuyusqa kasarqa, chanta rupharimurqa, mana manchaytachu calor ruwarqa. Chayrayku equipos chayamuspa chaypi manchay phullarirqanku. Chayrayku retiro wasiykuta riqsinku, iglesiata riqsirqanku. Ñuqayku mana parlaykuchu kanpis evangeliotaqa, paykunaqa iglesiata riqsinkuña. Chantapis evangelista Emilio compartirqa Diospaj palabranta. Chayrayku tukuy evento ñuqanchispaqqa evangelio niqta kasan. Kunan kutipis equipolla chayamurqanku. Ñuqa La Pazta apay munarqani, 20 zonas tiyan, sapa zonamanta uj equipokama Caranavi wakichisarqa 20 equiposmanta astawanpaq. Pero kaypi ocupasqa kasanku wawqi masisqa, graduaciones tiyan, tukuy imaymana uj equipolla aparqayku. P'enqakurqani. 20 equipos apasqa nispa nirqani, pero uj equipollata apani. Qhipanta astawan apasun. Kunanqa tukukapunqa chay final kasan kay culto paqarin tukukuqtin Caranavipi campeonato final kanqa. Chaypi paykunaqa hamunqanku iglesiaman chanta Diospaj palabranta uyaranqanku. Wawqi masispis paykunapis imapis mañakuychis iglesiapiqa p'acha churanapis kachun, llimpuchanapis kachun, imapis kachun iglesiamanta. Jesucristo munakuwarqanchis, ñuqata munakuwarqa, mana ñuqalla, mana munakuwarqanchischu. Saqra ruwasqasniymanta, huchasniymanta Jesucristo chayta hap'ispa ñuqapis Señorta munakuni. Ñuqapis Señorta munakuni chanta sirvispa wajkunapaj kawsaspa kay tukuy imaymanamanta kay evangeliota uyarinankupaj. Kunan paqarin kaykama compartisunchis wawqi masis. Orasaj ñawpaqta presentador chanta anunciosta qonqa wawqi masis. Tata Dios kunan paqarinpi uyariyku tukuy creejkuna chantapis rimarinku Jesucristo hamusqanta aychapi kay pachaman chayamuspa Jesucristo kay aychampi kay pachaman Jesucristo q'ipirikurqa tukuy saqra ruwaykunasninchista tukuy millay ruwayninchista unquykunasninchista manchaykunayninchikta tukuy huchasninchista Jesucristo q'ipirikurqa chanta Jesucristo niraq wañusaspa payqa hasut'i p'inqaykunasninchista hap'irqa insultosta hap'irqa ñuqanchisnaqta thuqasqa karqa chantapis siq'usqa karqa t'unasqa karqa tukuy chayta ruwarqanku. Jesucristoqa mana imatapis kutichirqachu payqa hap'illarqa hap'ispa ñuqanchisnaqta payqa chanta cruzpi qankunaqa ñuqata rikuwaspa ñuqa qankunata hina munakuykichis. Chayta qankuna hap'inaykichis karqa pero ñuqa chayta muchurini qhawachisaykichis munaynita qankunaman chayta creeychis chay munayninta. Tukuy kay munayta hap'iqkuna Señor Jesucristomanta qankunaqa Diospata kankichis, Diospaj churisnin kankichis. Qankuna chanta chay Diospaj munayninta hap'inkichis chayqa yachaqaspa salvacionta hap'ispa qankunapis atinkichis kawsakuyta Dioswan waj runaspaj. Chantapis ñuqanchisqa munayku tiyayta munayniykuman hina kunan paqarinpi uyarispa pesachikuyku ñuqaykuqa kay hatun munayta hap'iyku ñuqaykupis kawsakusaqku Señorpaj waj runaspaj salvacionta taripanankupaj. Tata Dios kunan paqarinpi manchay gracias quyku orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén.